Мин Тааттаттан төрүттээхпин. Элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүтүм. Мин ийэлээх аҕам 16-та оҕоломмуттарыттан 15 оҕобун. Ийэм төрдүн сааһыгар оҕоломмут уонна алта оҕото хаалбыт, алта оҕото хаалбыт. Дэбдиргэ диэн сиртэн биһи бары төрүттээхпит. Ону буоллаҕына аҕа ууспут онтон ийэм өттүнэн Унараптар уонна Бойтуновтар диэн буолаллар. Ити Бойтуновтар Бойтуновтар буоллаҕына Нуучча Ньукулайа диэн киһиттэн биһи барбыппыт. Бойтуновтартан ити билигин биһиги биһиги билбэт гынан баран Дьулустаан Бойтунов диэн бар худуоһунньук улахан. Тока кини Үөһээ Бүлүү буолан биһи убайбыт убайбыт оҕолоро бэйэ-бэйэбитин биһи билсибэппит. Ийэм өттүнэн Полина Перешева диэн ийэм балтын кыыһа баар. Уһун кэмҥэ радиоҕа журналистаабыта. Онтон аҕам ийэм өттүнэн ийэм аҕата Оруоһуттартан төрүттээх, Оруоһуттар аҕа уустара уонна Төйүҥү диэн нуучча Ньукулайыттан. Онтон аҕам өттүгэр буоллаҕына аата ааттаммат улахан ытык дьоннордор бааллар эбит. Уонна буоллаҕына ити аҕам аҕатынан уонна биһиги оттон бэйэбит чугастык билэр Хантайар отоһут диэн хос сиэттэрэ буола сылдьабыт. Ону Хантайар отоһут республикаҕа дьону кэрийэ сылдьан эмтиир эбит, ыҥырыыга сылдьар отоһут эбит, Тааттала отоһуттара диэҥҥэ киирбит. Уонна кини ыллаан, алгыстаан, оннооҕор маннык тирбэҕэ быаны алҕаан-алҕаан баран быһа силлээн кэбиһэр киһи эбитэ үһү, отунан иини эмтиир эбит үһү. Тылыгар күстээх этэ диэн кэпсииллэр дьоннор уонна наһаа үчүгэйдик туойар эбитэ үһү диэ дииллэр. Он он ити аҕам ийэтин өттүнэн Неустроевтар ол төрдүлэригэр биһиэхэ Мандар Уус баар. Мандар Уус Нармин эбэлэрбит биһи бииргэ бииргэ төрөөбүттэрэ диэн кэпсиир этэ ийэбилэттэр. Уонна буоллаҕына онтон аҕа ити аҕам ийэтинэн сүрдээх олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, тыл тыл уус уус дьоно бааллар ити тумат эн биһи уунан да хууннахына барбат аймахтыыбыт диэн этэр этэ. Оннук итинник дьоннортон биһи төрөөбүппүт онно онтон аҕам өттүттэн онтон республикаҕа биллэр ити балтым Умсуура баар биһиги эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Онно оттон ити киһи улаханнык били республика биллэр дьоннортон ити. Биһи мин оҕо эрдэхпинэ аҕам аах манна куоракка көһөн кэлбиттэрэ. Аҕам сэрии ветерана этэ уонна наһаа ыарыһах буоланнар балыһалары кэрийэ сылдьан эмтэнэр эбит. 62 63 сылларга манна куоракка эмтэнэ сылдьан Дьокуускайдааҕы мээсэ-кэмбинээккэ үлэҕэ киирбит. Ол үлэҕэ киирэн баран манна Хатастыыр диэн дамба кэннигэр арыы бар. Ол арыыга мээсэ-кэмбинээттэр туох сүөһүнү тутар приемщик буолбут. Кыһынын буолла от харабыллыыр эбит. Ийэбин ыҥыран ылар уонна биһигити кыра оҕолору ылан мин второй школаҕа үөрэммитим уонна маҥнайгы кэмҥэ ити дьиэлэрэ ол Хатастыр арыытыгар баар буолан мин второй школаҕа интернат бар этэ. Шу убай билигин Арктика института буолан турар сиригэр ол онно хас да сыл оҕо сылдьаммын олорон турардаахпын. Онно ити бэйэм второй школаҕа үөрэммитим. Аҕабыт биһиэнэ аҕалаах ийэм былыргы дьон буоллахтара дии. Аҕам 17 сыллаах, ийэм 15 сыллаах, ол иһин буолла кинилэр Тааттаттан буолан төрүт саха майгылаах, өйдөөх-санаалаах былыргы дьон буоллаа дии. Ол иһин биһиги итикэбитин хаһан даҕаны ыһыктыбакка кинилэр иитиилэринэн сахалыы куттаах, сахалыы тыллаах буолан улааппыппыт. Аны булана Аҕабыт биһиэнэ саха саарына, саха дьиҥнээх киһитэ диэхпин баҕарабын. Мин аҕабынан наһаа киэн туттар этим. Аҕам хаһан да арыгы испэт, табаах таппат. Наһаа өйдөөх, мин көрүүбэр үрдүк баай уҥуохтаах, сытыы харахтаах киһи этэ. Уонна кини биирдэ да мөҕө сылдьарын эмиэ өйдөөбөппүн, кытаанах баайта көрдөҕүнэ мин ытыыр этим мөҕүллүбүт курдук санаан. Онтон ийэм эһэтэ Нуучча Ньукулай диэн буолан ийэм бааһынайбын диэн наһаа киэн туттар этэ. Уонна наһаа үчүгэй майгылаах, били оруоһуттартан төрүттээх буолан ис культуралаах баайа эбит. Биир кылаас үөрэхтээх эбит, ону ыла кини аҕам ийэм барахсан этэр этэ. Мин ааҕа суруйа үөрэммитим эрээри, биир күн букубаарбытын уларытан кэбиһэннэр мин суруга суох хаалбытым диир этэ. Инньэ гынан ийэм нууччалыы билиэхтээҕэр булуох кыайан суруйбат уонна аахпат этэ, буквата уларыйан хааллаҕа дии. Онтон аҕабыт түөрт кылаас үөрэхтээх этэ, сүрдээҕин үчүгэйдик суруйар этэ. Уонна кини айылҕаттан туох тэрийэр талааннаах, ол ата нууччалыы эттэххэ организатор этэ. Бүгүн хата тугунан туһанаммын бити аҕалаах ийэбин ахтан ылабын. Аҕабыт биһиэнэ наһаа үчүгэй киһи этэ. Үөрэн-көтөн, ол гынан баран кытаанах этэ. Биһи аҕабытыттан наһаа куттанар этибит. Ийэбит наар этэр этэ: айбыккыт, айбыккытыгар этиэҕим, айбыккыт утуйа сытар, айбыккыт диэн ону мин саныыр этим. Ийэм аҕабын таптаабат буоллаҕа дуу, тоҕо үөҕэрий дии саныыр этим. Онтон ийэбит буолан наһаа үчүгэй майгылаах буолан туох этэ Хайда эрэ биир тэҥ этэ, наар үөрэ-көтө сылдьар аата үөрбүт-көппүт Кэтириис диэн этэ. Биһи наһаа эйэлээхтик уонна наһаа элбэх ыал ыалдьыттаах этибит. Ону аҕам бырааттара аймахтара наһаа сылдьаллар этэ. Аҕам күнү быһа кэпсэтиэн сөп этэ. Остуолга олорон эрэ наһаа кэпсээннээх буолаллар, эккирэтэ сылдьан бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиһэ сылдьан кэпсэтэллэр этэ. Ийэм буола хаһан да биирдэ олорон турбат үлэһит этэ. Ону ийэм этэр этэ, ити Варламовтар диэн кыһыл тылларынан кыырбыт дьоннор диир этэ. Тойтаха биһи дьоҥҥо хайда эрэ Варламовтар бөлүһүөктүү соҕус дьоннор этэ кэпсэтэллэрин, ипсэтэллэрин уонна хоһоон ааҕалларын наһаа сөбүлүүллэр этэ. Мин ити оҕо эрдэхтэрин уонна аҕам Үөрэхтээх дьону наһаа өрө тутар этэ, үөрэхтээх дьоҥҥо наһаа ымсыырар этэ. Ол иһин буолуо мин саһарыахпар дылы үөрэммитим, ити аҕам баҕатын толоро. Онтон ити биһиги алтыа этибит, онтон билигин биэспит баар, оннуттан Ийэбин саныыбын, ийэм наһаа үчүгэй майгылаах, дьоҥҥо үчүгэй буолан уһун үйэлэммитэ. Аҕам ийэбин, ийэбин наһаа харыстыыр этэ. Оннооҕор похоруонаҕа биирдэ даҕаны ыыппат этэ. Куттанар этэ ийэм эрдэ босто дойдуттан мин иннибинэ барыа диэн. Аҕам 69 сааһыгар суох буолбута, ийэм тоҕуһунугар. Ийэнэн аҕабыт дьаһаллаах буолан кини суох буолбутун гэннэ ийэм ханна көмүллүөхтээҕин, ханнык оҕолоругар кыстыахтааҕын, хайдах олоруохтаахпытын барытыттан барытын эрдэ этэн эрдэ барыбытыгар кэс тылын эппитэ уонна 87 алта сыллаахха кини суох буолбута 86 сыллаахха 85 сыллаахха биһиэхэ муодаргыыр этибит аҕабытын биһиги үс кыыс көрбүппүт ийэбитин харыстыыр буолан ыар ыары бэйэтин көрдөрбөт да этэ. Аны була биирдэ барыбытын ыҥыран ылан баран эппитэ ити 16 сыллаахха. Сотору бу былаас суох буолуоҕа. Наһаа элбэх куул тутуурдаах дьоннор Очоно боул буолла биһанатаха дьоннор үөрэх үөрэхтээх буоллунар, үөрэҕэ суох буоллунар мал таһа-таһа атыылыыр кэмнэрэ кэлэн иһэр диир этэ. Ону була миигин этэр, дьэ Устинья киһи эрэ буолларгын атыыһыт буолумаар диэбитэ. Тоҕо диэтэххэ, миигин тоҕус сааспыттан бу Зеленый рынок диэн баар этэ, күөх рынок. Ол онно лук атыылатар этэ тоҕус сааспыттан. Онно ото биһи былыргы оҕолор наһаа үлэлиир этибит оҕо эрдэхпититтэн. Онно миигин тоҕо эрэ кини ас иин астаппат, маннык туоха ону-маны атыылатар, дьону кэпсэтэргэ үөрэппитэ. Ону миигин кыра баҕайыбын, ону наар киһиргэтэр. Наар миигин барыбытын тус-туспа сыһыаннаһар этэ, наар киһиргэтэр. Хыы, мин кыыһым наһаа кырыһыбын, хыы, мин кыыһым наһаа талааннаах. Ол диэн нар этэн ырыынакка халларан кэбиһэрит, ону мин наһаа кырыһыбайбын, ону наһаа талааннаахпын диэн кини луугун барыта атыылаан кэбиһэр этим. Наһаа элбэхтэ атыылаппыт быһыылаах. Ол иһин була мин Кыдьыахпар дылы наар талааммын көрдөөбүтүм уонна наар кыраһыбайбын дии саныыр этим тоҕо эрэ. Онтон бу кэлин билбитим наһаа кыраһыбай буолбатахпын, өссө кырабай уҥуохтаах эбиппин, отугабын кэлин ыһыктыбытым. Ол аҕам наһаа миигин бурдук установка туруорбут. Кыраһыбайгын талааннааххын диэн. Ол иһин мин Аны буллана бу куоракка улааппытым уонна второй школаҕа онно наһаа үчүгэй учууталлардаах этим. Мин Скрябина Татьяна Афанасьевна диэн Татьяна Семеновна диэн наһаа үчүгэй учууталлаах этим. Миигин өрө көтүтэн таһаарбыта. Кини миигин учуутал оҥоро сатыыр этэ. Эн айылҕаттан организаторгын диир этэ. Ону мин учуутал кыайан буолбатаҕым. Үөрэх туттарса, учуутал үөрэҕэр туттарса, педучилищеҕа туттарса баран баран миигин дьүөгэлэрим, аймах кыргыттарым Ленинград диэн баар, онно ГПТУ диэн баар, оччолорго муода этэ производство диэн ана. Ол ГПТУ диэн тугунан хайдах буолары билбэппин, ону аҕабар кэлэммин государственное обеспечение диэн государство барыта босхо иитэ аһатар, босхо үөрэтэр дииллэрин истэн хасыы күнүгэр мин үөрэх туттарса сылдьан Ленинградка көтөх хаалбытым. ГПТУга ол государство босхо үөрэнээри. Уонна хаамай мин ол үс сыл, биир сыл үөрэммитим, икки сыл үлэлээбитим. Билин санаатахха маляр буолаары Ленинградка бараайдыбыт эбиппин, маляр третьего разряда диэн. Ол оннук сылдьан бараммын хаамай билин үчүгэйдик саныыр күөгэйэр күнүм оҕо эдэр сааһым ааспыт сирэ буолла дии. Нена дьүөгэлэрбин кытары билигин табаарыстарбын кытары группалаахпыт көрсөбүт. Кыргыттар уже хеттоннарыгар чугаһаатылар. Мин буолла билигин 66 саастаахпын. Аны ол онтон кэлэн баран аҕам миигин Мэсэкэн Минэккэ үлэҕэ киллэрбитэ. Тоойдоох кини үлэлээбит сирэ Мэсэкэн Минэк буолла дии. Убайым эмиэ онно үлэлиир этэ. Ол Мэсэкэн Минэккэ үлэлээ, үлэлээн баран мин онно хеттон алта сылга кэргэн таххаммын икки оҕобун Мэсэкэн Минэккэ үлэлии сылдьан төрөппүтүм. Уонна манна культура баара булуойун диэн төрүт қадар санаабат этим. Тоойхымна оҕо сылдьаммыт второй школаҕа наһаа общественница этим манна Галина Анисимовна диэн биһиэхэ оччолорго пионер бажатайдаах этибит. Кини просто чугас көмөлөһөөччүтэ этим. Ону миин туохха Алма-Атанан миин Орто Азияҕа илдьэ бара сылдьыбыта сылдьыбыта туох диэн үчүгэй общественница диэҥҥэ киирэр этим. Бэккэ үчүгэй ол Галина Анисимовна барахсан наһаа үчүгэй биһитин наһаа үчүгэй иитэн таһаарбыта. Онтон Отугабын илдьэ сылдьыбытым, били мин халайарга, оҕолору дьаһайарга отугам наһаа хоҕуруу да сылдьаммын дьонтон сириллибэтэҕим. Аны үчүгэйдик наһаа үлэһит этибит ити. Былыргы оҕо үлэһит баҕайы биһи аҕабыт Мэскэнминээккэ үлэлиир, уонна Мэскэнминээк территориятыгар олорор буоламмыт, биһи хатыстыр арыытыгар аҕабыт хайыыр этэ. Оҕо биригээдэтин мэсэгэнминээт үлэлиир дьон оҕолорун мунньан оттотор этэ. Инньэнэн биһи аҕыс сааспытыттан бары хаччылаах этибит. Хаччылаһар этибит, онно мин быраатым 16 оҕонон төрөөбүт уол биэс сааһыттан хамнастаах этэ. Ат миинэр этибит, бугул атынан бугул таһар этибит, онно хачча аахсар этибит күһүн. Инньэнэн биһи оҕо эрдэхпититтэн наар хаччы оттотугар, хаччыга хайдары үлэлээн, хамнастаах, үчүгэйдик олорбуппут. Мин аҕабын Таатталар Баай Өксөө Варламов диэн ааттыыллар этэ, хос аата. Ону оччолорго баай диэн тыл улахан үөҕүү буолар. Ону били санаатахха үчүгэй баай. Ону миигин Өксөө Варламов, Баай Өксөө Варламов кыра кыыһа диэн ааттыыллар этэ. Оннук дьиэ кэргэҥҥэ үлэһит, хахалыы куттаах дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибитим. Онтон мэсикэнминэ кэнниттэн мин медучилищеҕа үөрэммитим, онтон ситтэрэммин химлабораторияҕа ити наар производствоҕа үлэлээтим. Хим заводка, Сардана фабрикаҕа, алмааска эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Саха Дайман диэн алмаас баар этэ, алмааһынан производство алмазные карандаши диэн оҥороллор этэ. Ол онно мин биир дьолум диэн тугуй диэ, мин салайааччыларга били дьахтар үчүгэй эр киһиэхэ кэргэҥҥэ түбэстэҕинэ дьоллонорун курдук мин дьолум тойотторбор халайааччыларбар этэ. Онно мен курсзаводка үлэлии сылдьаммын кими Нина Петровна диэн наһаа үчүгэй туохта заведующайдаах этим. Кини бааһынай этэ, нууччалыы аҥарар этэ, просто саха интеллигенцията этэ. Онтон дьэ киниттэн элбэҕи үөрэммитим. Онтон ити саха даймаҥҥа бараммар аны Иван Спиридоновка мин Мэсэгэннээххэ үлэлээбитим, Сардаанаҕа үлэлиирбэр Иван Спиридонов били билигин наһаа улахан ытыктанар киһи, саас улахан тоҕуһунчалаах киһи. Киниэхэ үлэлээбитим. Онтон Тимофей Семенович Тимофеев Ньургун Семенович диэн наһаа үчүгэй кэлин Алросаҕа үлэлээбит уолга дириэктэргэ дириэктэргэ түбэһэн үлэлии сылдьыбытым. Онон хайдах эрэ үчүгэй байа коллективка үчүгэй тойотторго үлэлээбит буолан иһин базаланан истэҕин дии. Аҕам буолла 86 сыллаахха мин аҕабын наһаа таптыыр этим. 86 сыллаахха күн сириттэн барбыта. Онтон мин 87 сыллаахха арай биирдэ Кыым хаһыакка оччолорго Кыым хаһыат диэн баар этэ. Онно биллэриини көрбүтүм. Онно тойук ансамблга ыҥырабыт диэн этэ. Онтуга ол тойук ансамблга Аржакова 6 диэн ыныммытса эбитэ. Мин онно барбытым. Дьэ, ити мин олоҕум 180 кыраадыс уларыйыыта 87 сылтан саҕаламмыта. Нар производственник буоллаҕым дии. 87 сыллааханна дьэ тиийдим күһүн этэ. Тиийбиппэр Кумечка, Роман Романович Егоров, наһаа үчүгэй Дмитрий Эким Данилов Владимир Дмитриевичтаах оннооччуларга хаҥа кэлэ сылдьар этэ. Дьэ миигин экзаменнаатылар. Галина Гаврильевна халайааччы, тойук ансамбл халайааччыта, оны этэ, чэ ыллаа диир. Тойуктуугун да диир. Аны мин этэ хуох тойуктаабаппын диибин. Ырыаллыгын да диир, хуох ыллаабаппын диибин. Дьэ тоҕо кэллиҥ диир. Кини хайдах маннык наар көрүдьүөстүк хаҥарары оччолорго эдэр баайы төрдүн туолалык эп эдэр буолу мин эмиэ оччолорго эдэрбин аны кини этэр тоҕо кэллим манна диир мин этэбин мин тамадалыахпын наһаа баҕарабын диэтэ ха диэтэ ол онно тойуктаатахпына хаччыны тамадам арыый хамнаһа үрдүк буолуо диэн мин эһиэхэ тойукка үөрэнэ кэллим диэтим аны ола кини этэр ха диэтэ онтон этэр Сыанаҕа таҕыстаххына баҕар ол тамада туһунан санаабат буолуоҕун диэтэ. Дьэ онтон мин киниэхэ аһарыттым. Ону миэхэ кылыһах аҕала сатыырым. Ону хайда эрэ биирдэ күөмэйим аҥарбах буола хааллым. Били тойукка үөрэнэ сата-сата кэлин үнтэ хаатаа кэспиппин да онтон ылана курзаводка чолорго үлэлии сылдьабын аны Афанасий Семенович Федоров кэргэнэ Клара Егоровна биһиэхэ библиотека кардыыр курзаводка. Ол эттэммин этибин мин тойук ансамблга бардым оннук маннык ону бу сибигинэйэн саҥарабын оны этэр Оччолорго кини Устя мин апанааһыйым студия аспыта ээ диэтэ. Саха театра оччолорго. Оны студия аспыта тыынарга үөрэтэр, кылыһахха үөрэтэр. Мин кэпсэтэбин да онно бар диэтэ. Аны мин Галинабар тиийдим, Галина Гаврильевна оны эттим. Да, Афанасий Семенович диэн бар үһү. Кини кэргэним мин дьүөгэм, аны мин онно барыахпын баарым барабын да диэтим. Аны кини ээ бар бар диир. Ото мин эн көмөгүн аллатан кэбиһиикпин чэ бар диэн кини онно ыытта. Били истигэн мин наһаа аҕабын истэ, ийэбин, оһуоба аҕабын истэ, ийэбин бутах аҕабын, аҕабын тойон курдук көрөр таҥара курдук көрөр этим. Ол иһин наар ити тойотторбун нар ыйыта хайыы сылдьар этим уонна наһаа дьиэм, үлэм уонна хаһан да театр, театрга да сылдьыбат этим. Оҕолорум, нар оҕолорум, оҕолорум школа иин эрэ буолар этэ. Дьэ ол онно аан маҥнай бу киин араҥаҕа таххыбыт кэмим буолла диэн Афанасий Семенович Хаха театра туохха баар эбитэ? Опера балет театрыгар. Дьукаах олороллор. Дьэ ону миигин көрүстэ уонна миигин көрдө, араастаан көрөр, кини оччолорго түөртүнтэн эрэ таххыбыт киһи эбит быһанаатахха. Түөртүн алталаах, түөртүн хастаах киһи эрэ буолла. Ону көрдө ону. Кыдьа, кыдьа, мин онно 20 хастаахпын. Кыдьам баран тойуктаары гынаҕын дуу диэтэ. Ой, мин акылыгынным, наа кыдьаҕаспын диэн аатым. Онтон дьэ киэһэ Ону баҕарабын диэтим сөп. Онон диэн баран дьэ туохтаата дьээбэлиир эбит, мин билбэппин кытаран хааллым. Кимиин көрө-көрө кыыс да кыыс, буотту буола гына, буотту буола илик кыыс диди күлэ. Били кытаран иһэбин кыбыстабын акка дьиҥнээх тыыннаах артыыһы саҥа көрөр буоллам дьэ артыыс диэтэхтэрэ диэхтэр. Дьэ оҕо оҕо сүүрэн кэллэ. Ол ол наһаа элбэх оҕо, сүүрбэччэ оҕо, сүүрбэччэ тахха оҕо кэллэ. Күлэллэр да күлэллэр. Отукама кэлин билбитим, иккис саха тылын салаатын иккис ЕГУлар эбит, иккис курсун үөрэнээччилэрэ. Били санаатахпа Иван Герасимович ити алгыччыт барбатта. Ол иккис курска үөрэнэр. Наачы маннык бытыктаах, хытыы баҕайылар ына кини кэргэнэ Александра Николаевна кэлин учууталым буолбута ээ. Аны Шурочка наһаа упуһун суһуохтаах, чап-чачархай, кып-кырыабай, наһаа күлүүк, кыргыттар наһаа күлэллэр. Дьэ үөрэн ахан кэллилэр. Мин кыдьык наһаа кыдьаах сэбиппин дии санаатым ээ. 16-лаах, 17-лээх, 18-таах оҕолор буолла иккис курста. Ону Афанасий Семенович дьэ оҕолорун курдук кинилэргэ атыннык сыһыаннаста онно эттэ. Аччыккыт туо диэтэ. Онно Аччыкпыт диэтэ. Нана олорго да хаччы биэрдэ. Наһаа сөхпүтүм, онтукабын төрүт умнубаппын. Она буфетка таххан аһаан диэтэ. Оны бары буфетка сүүрдүлэр. Инньэ гынан мен кинне кинилэргэ хайыр эбит. Онно студияҕа үөрэнэн киирэн бардым. Ол студиябытыгар была Афанасий Семенович маннык уотун сабар, маннык көмүлүөк оһохтоох, Отугата буолла кыһыл уоттаах, маннык электрическэй, көмүлүөк оһох умайан турарын курдук, аны маннык гынар барбытын. Очо умайа турар курдук. Дьэ онно маннык олорон онно өйдөөн хаалбытым ол Ваня Иван Герасимович буолла оччолорго. Оччолорго Ваня наһаа үчүгэйдик олорон оҥхолуур. Будук олорон атаҕым маннык ууру олонноон олорон дьэ олоҥхолуур. Оччолорго хайда эрэ наһаа үчүгэй этэ уонна буоллаҕына Афанасий Семенович биһиги турукка киллэрэ үөрэтэр этэ. Дьэ онно мин үөрэммитим онно мин тойук ансамблга сылдьарбар Баишев Коля ити Олоҥхо театрын Горбилин үлэлээн баран суох буолбута дии. Коля иккиэн бииргэ сылдьабыт тойук ансамблга. Ону кини Саха театрыгар туох эбит худуоһунньуктуур эбит. Онон мастерскайтан киирэр, иккиэммитин үөрэтэр. Инньэ хуу диэтим. Ити быыкайа кэдэр оҕолор кытары буолбакка, ибили арыы саастаах иккиэн араа-бараа саастаахпыт буолла. Хуу дьэ, кини эмиэ үөрэнэр диэн дьэ биһи тойукка. Она мин бараммын Клара Егоровнаҕа үҥсэбин, эн Афанасий Семеновиһын махуан киһи диибин. Мин өйдөөбөппүн кини күлүү гынарын һэ. Аны этэр, ытыс саһар Клара Егоровна. Хайта, мин аппалаахайым наһаа үчүгэй диир. Ону мин этем, наһаа куһаҕан киһи диибин. Тоҕо диир? Кини күлүү киһини тыыннарар, очоҕуна мин иһим улаатан иһэр диибин. Наны гына диир диибин аны ол кини итинник тойукка үөрэтэр кини онно очоло бу культпросвекка үөрэммит эбит культпросвекка онно наһаа үчүгэй учууталга үөрэммит онно ыллыырга кини методикатын үөрэтэр игин диэн кэпсиир. Оны хин балай да сылдьыбытым Афанасий Семеновичка кыдьык дьэбэлээх баҕайы этэ. Онтон кэлин үөрэнэн билэр буолбутум. Онтон кини миигин монолог киин аахтара үөрэтэр. Арастан киһини кылыһаҕа аҕаларын таһынан кини киһиэхэ бурдук барыбытыгар тус-туспа сыһыаннаһар быһыылаах этэ. Онно була миигин таптал драматтан тэтирии суруолун били будук ис куппун таһара сатыыр быһыылаах. Аахтарар этэ. Ону кыайан аахпатахпына чэ кэл манна олор, ытаа диир. Ону мин ытыырын аһаатыыр этим сөп. Наһаа танньах этим ана. Олордум да ытаан киирэн бардым ээ. Аны кыайан тохтооботум. Аны тохтоттон иичэ тохтоттон онно этэр. Тоҕо таатын диир. Одан ытаа диэбитим диир. Он тугу санааҥын ытаатым. Аҕам өлөн эрэрин санаатым, улин ытаатым диир. Ону күлэр да күлэр. Ити тигдиһэ этэ. Аны оннук оларта били ол кылыһаҕа таһаарарын нөҥүө кини биһиги араастаан бу индивидуально ыҥырар этэ хороҕор аттара ол оннук миигин эмиэ эрчийэн турар били туохтурбут уонна буоллаҕына наһаа уһуннук туохха барар этэ гастролга саха эригэр бараллар аны биирдэ гастролтан кэллэ ону барыбытын мунньар хайдах илдьибитин кэпсиир Ону биирдэ кэллэ, кэлэн баран маннык кассеталаах, оччолорго бу магнитофон кассетатыгар хуруйан кэлбит. Уну этэр, хоту да ханна эрэ барбыт ону бу биир оҕону булан ыллым. Наһаа чоҥолуччу көрбүт хап-хара харахтаах уонна просто ахтылҕан оҕо сааһым диэн ырыаны ыллыыр диир. Онтукатын иһиттибит. Толя Бурнашов диэн оҕо. Ну иһиттибит бары бары оо сааһым диэн ырыаны ыллыыр Ону этэ бу оҕону миэхэ аҕалын диэтим. Ону ийэтэ биэрбэтэ диир. Мин үөрэхтээх оҥоруом диэбитим дии. Кинитэ да суох үөрэхтээх буоллаҕа дии. Ону мин ити кими Анатолий Бурнашова, Толя Бурнашова бары устан ылбыппыт кини ырыатын барыбытыгар уһултарбыта уонна отугабытын мин наар куруук куруук билиҥҥэҥэ да бар илдьэ сылдьан истэр этим наһаа үчүгэйдик ыллыырын аны Толяны көрдөхпүнэ буду кэтээн көрөр этим кини хайдах улаатарын били куолаһын иһиттэҕим дии уонна кини концера буоллаҕына хаһан даҕаны көтүппэт этим сылдьар этим уонна хайдах эрэ ити оҕо били үөрэнэ сылдьар култуураҕа маҥнайгы хардыыбар киирбит оҕо буоллаҕа дии. Ол иһин оннук оҕолоргун кэтиигин. Онтон дьэ 87 сылга дьэ мин олоҕум атыннык саҕаланар. Онно мин наар нууччалары, омуктары кытары үлэлээбит, производство үлэлээбит киһи саха эйгэтигэр киирэн наһаа соһуйбутум. Хайа мин курдук саныыр дьоннор бааллар эбит дуу диэн. Хайда эрэ барыта сахалыы наһаа астынар этим. Дьэ онтон ол биһиги тойук ансамблга кэлэн бараммыт бу миэхэ Галина Гаврильевна наһаа элбэҕи биэрбитэ диэн тугуй да биһиги ол онно тоҕус сыллар саҕаланан эрэллэр этэ манна хамсааһыннар баран эрэллэр этэ онно буоллаҕына биһиэхэ дьэ олохпутугар тойук ансамблга тэрис диэн киирбитэ тэрис буоллаҕына гуманитарнай институкка үлэлии сылдьар буоллаа дьэ ол гынан баран кини дьэ бу хаҥа олоххо кини сиэри-туому биһигинэн нөҥүө базаланан сиэри-туому оҥотторор этэ. Онтон дьэ Ксенофонт Дмитриевич мин олохпор көстүбүт этим мин наһаамай чугас дьоннорум наһаа ула учууталларым. Онон Ксенофонт Дмитриевич дьэ бу ыһыах диэн темата тиийэн кэлэрэ. Ол ыһыахтарга биһиги бу мин өссө ырдантыга киирэ иликпин. Мин туохха эрэ баарбын. Тойук эрэ ансамблга. Аны оланы биһи ыһыахтарга оччолорго ыһыах иһин оҥорор буоллубут. Арай Чурапчыга Арыылааҕар Юркина диэн дьэ кэллэ Ырдантыга Светлана Юркина билэҕин да Ол кэлэн биһиги Чурапчыга туох ыһыах астыбыт. Олоҥхоно Ньургун Боотурунан. Наһаа үчүгэй этэ. Ол онно дьэ онтон саҕаламмыта хайда эрэ барыта хамсааһын. Онно ити 91 сыл этэ. Уже манна хамсааһыҥҥа хааланар буолла дии. Уонна буоллаҕына дьэтиттэн ыһыахтар саҕаланан киирэн бардылар, сахалыы ыһыахтар. Манна ипподромҥа ыһыах буолар этэ, онно кыттар этибит улахан ыһыахтарга. Онтон була Харыйбатова арай миигин биирдэ бу ипподром ыһыаҕар ыҥыран ылла. Уонна этте биһиги очолуга ити президент киирэр тоҕон биир сылга Она улана этэр Оччолорго Вильям Федорович киирэр ырдыһынтыга үлэҕэ, ону буллаана те кымыс сиэрин-туомун оҥоруута буоллар. Ол онно буллана текст ааҕар киһи наада. Эн куолаһын микрофоҥҥа сытар уонна ураты бу дикторскай куоластан диир. Мин үөрэҕэ уох буоллаам диир. Үөрэҕэ уох диэн атын буолар. Уонна сымыйаччыта уох буолар. Сүрэххинэн тугу барытын ыытаҕын. Аны миигин талан ылла. Кини бэйэтэ интэриэһинэй этэ. Бурдук айылҕа дьонун хомуйар этэ. Оччолорго кини мэрияҕа култуура отделыгар үлэлиир этэ, начальник этэ. Онон аны булана Анатолий Павлович Николаевтыын ол тугу сиэри-туому текстин ааҕар буоллубут кымыс охторуута диэн президент кини. Ой, мин онно долгуйан, маннык улахан баай киһини Анатолий Павловичтыын биһи оннук иһин хаста сыл онтон кэлин ити үс хатыҥа кытары ааҕар бу этибит. Бииргэ оннук биир текстин маннык ааҕар наһаа дьоллонор этим. Кэлин у аны була тугуй диэ дьону билбэт буоллаххына бу кимин да билбэт буоллаххына киһиэхэ иһигэр куттал диэн суох. Ол кэмҥэ киһи күүстээх анаалаах буолар. Ол иһин 35-гэр дылы дьон таххар. Ити сыанаҕа эдэрдэри тоҕололлор кинилэргэ куттал суох. Иһирдьэ кухняны киирэн билбэттэр. Ол иһин төрүт куттал суох буолан хаалар. Куттаммаккын. Аны онно буолуохтаан курдук итиирдик үлэлии сылдьаҕын. Онтон буоллаҕына дьэ ити тэрискэ сиэр-туом аны буоллаҕына тоҕо биир сыллаахха ити ырдыынты диэн НМЦ ырдыынты буолар. Онон ити колледж культуры били Кирова оту түскэ көһөн кэлэллэр. Колледж диэн аат уларыйар. Ону онно дьэ аллара балаҕан курдук Вильям Федорович биир хоһу оҥордо, ону сиэр-туом оҥоробут. Ону биһиэхэ барыта саҥа буолла дии, барыта оонньуу уонна концерт курдук бититэр, барыбытын туруорар. Она элбэх ба киһини ыҥыраҕын чаамаҥнай тойук ансамбллары ыҥыраллар. Ону оҕолору хэп, аны олана битиебит, очулга битийиин диэн киирэ илик, колледж саҕалла илик. Афанасий Семенович пока артыыс эрэ. Аны олан битийэбит, ону муну битийэ тураммыт. Кыдьаҕас бачы, отон биһи эдэрчи буоллахпыт, хаама кыдьаҕастарбыт алтуончалаах эрэ буолуохта. Битийэбит иин аны дэлби күлэбин мин. Сымыйаргыыбын, мин испинэн ааһара иликпин. Аны олана Галина эмиэ күлүүк баай күлэр. Дьэ онно хантан эрэ уххан бар буолан хаалла. Биһиги туохпутугар. Уххан диэ хуруйааччы очолуга хуруйааччы диэн биһи аахайбаппыт даҕаны эдэр буоллахпыт дии бары онно буолана кыһырар да кыһырар. Бурдук диир. Улахан ырбаҥса, кыра ырбаҥса диэн улаата миигин иккэммитин кыырар, мөҕөр. Ырбаҥныгыт ыйаҥыт, сиэр-туом оҥоро сылдьаҥыт тугу ырбаҥныгытый? Уххан ырбаҥса, кыра ырбаҥса диэни. Онно маҥнай билбитим ухханы. Көрдөр көрөөт мөхпүтүнэн барбыта кини. Дьэ онно гынан онтон да кэлин иһиммир сиэр-туом дьэ отон кэҥээн киирэн барбыта. Аны ойууннааһын киирбитэ. Онно Афанасий Семенович ойууннуур им буолбута манна сөп дьэ. Дьоно ким мири итэҕэйбэт. Ханна эрэ артыыстыы сылдьар курдук манна киһи курдук буолар этэ. Ол гынама дьэ тэрис наһаа ис иһиттэн итэҕэйэн оҥотторор этэ. Дьэ оннук онтон Вильям Федорович дьэ Хин кэлин ити ураһа иһин туттарбыта. Онтон дьэ бурдук буолар кини үлэҕэ кэл киирэр мин тойук ансамблга сылдьабын. Онтон 94 сыллаахха мин колледжка заочно үөрэнэ киирдим. Наһаа үчүгэйдик үөрэнэрдим. Биир сыл ый икки ый үөрэнэҕин Онон биир курскун бүтэрэн кэһиэҕин. Үчүгэй байдыгы. Аны ону миигин үлэҕэ ыллылар. Ити Вильям Федорович, биллэн туран Галина Гаврильевнам тугуна. Бile оччолорго Тэрис Уххан Дабыл уонна Вильям Федорович, Афанасий Семенович бары итэҕэлгэ. Ол ону мин дьаһайыахтаахпын өр. Аны кими да билбэппин. Оны куттаммаппын хайалартан да. Афанасий Семенович билэр буоллам дии. Вильям Федорович буоллана тойонум буолан хаалар. Кэлин мин ити 94 сыллаахха колледжка киирбитин уна миин үлэҕэ олоруу Галина Гаврильевна өҥөтүнэ. Кыһылыха кини сытыы диэн. Уонна бу уолаттар бары хайда эрэ бэйэлэрин хайдах эрэ бары тус-туспа санаалаах дьоннор буолла дии. Чэ, кинини дьаһайа бу дьону мин дьаһайыахтаахпын. Ону мин кыайан дьаһайбат буоллабын. Истэм олоробун, ону мин этиһэ да тугу да билбэппин этиһиэхпин. Билигин этэр этиһиэм этэ буолланы. Кинилэри чөмөҕөлүүбүн. Маннык курдук уҕарытабын. Хата уҕарыта үөрэммитим дьону уҕарытарга. Уонна фольклор отделыгар главный специалист диэнинэн киирбитим. Да тугу да билбэт киһи оннук киирэрэ. Киирэн бараммын наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Ана дом студия салайааччыта диэн туруорбута Надежда Семеновна. Улаата Тэрис бурдук тугун ыйдааҕы сиэр-туом оҥоробут уонна күн аайы манна дьоннор кэлэннэр ол балаҕаны Тэрис наһаа үчүгэйдик оҥорбута ол маҥнайгы этээскэ онно кэлэннэр дьоннор санааларын этинэн сиэр-туом ылаллар этэ. Онон балтым Полина Пюрешева Ирина Лукина диэни Уйусхааннаны аҕалбыта. Кини босхо үлэлиир, гына үлэлиэн эрэ наада, наһаа үчүгэй диэн хуруйа арыйын диэн аҕалбыта. Кыдьык үчүгэйдик үлэлээбитэ, билигин да үлэлии сылдьар. Ити мин икки киһилээх этим. Мин төрүттэбэр Уйусхаана, билигин наһаа уна тэрис. Аны уона дабыл. Дабылбар үҥсэбин. Надежда Семеновна миин даҕа мөҕөр диибин. Диэн биирдэ үҥүстүм, утаабыппын, хоспор күлэн киирэн хаалар этим ол балаҕаммар. Аны ол аны ээ диэтэ ким Анатолий Павлович дабыл этэр. Оттон мөҕүмҥэ хамнастаах үлэтэ буоллаҕа диигин. Ээ, кырдьык даҕаны мөхтөн ээ, хам үлэ онон хаччылар буолла мөҕөн диир. Үлэ арый кэнэн соҕус буолла. Мин үлэ үөрэҕэ суох дьоҥҥо иитилиннэҕэ уонна наһаа оннук култуураҕа иһин үөрэммэтэх киһи буоллаҕым диэһэ. Ээ, кырдьык даҕаны диэн ылынным онтон Аны итиннэ үлэлииртэхпинэ Надежда Семеновна бэккэ үлэлиир этим. Бу туохха исполнитель быһыытынан, тэрийээччи быһыытынан үчүгэй этим. Хөп урукку оскуолатааҕы тугум. Тугу эппиттэрин толорор үчүгэй баай этим. Ол гынан бииртэн саллар этим, биири сатаабат этим. Тугу диэн? Наар дассадаты кэһэҥҥин тыла программа көрдүүллэр. Ол программа тугунан силлэрин билбэппин. Киирэн мына Надежда мин мөҕөр. Ким да быһаарбат программа. Мин да ол колледжка биир сылы үөрэммиппэр миин программа хуруйа үөрэппэтэхтэрэ. Ол программа диэн тугун билбэппин. Ытыыбын. Оны Надежда Семеновнаны ытатабын. Онон этэ мин төрүт өйдөөбөппүн. Ону мин этим ытыбын мен кэлин кинигэ уруйуоҕум диибин. Киһи аһыныаха диэ. Хата уруйбаккын диир. Хата уруйуохпуна производствота кэлбит киһи. Ону этибин мин эн ааккын ааттатыаҕым ырдыынтыга диибин. Оны тугунан ааттатарын эмиэ билбэппин сөп. Онон кинигэ уруйуом диибин. Ана та кинигэни суруйар миэхэ кинигэ суруйар наада, ол миэхэ программа наада диир. Ана Дьэ программа суруйан сордонобут. Бу Надежда Семеновна программа диэн оччолорго ити компьютер хаҥа киирэн эрэр. Ана Марта Романовна оччолорго хаҥа миин тэҥҥэ кэлбитэ. Уна хайын ийэм бииргэ маннык үлэлээппит. Марта Романовна мана вертолетна сылдьар этим миин оннук. Ону мен көрбөтөх буолла кини вертолетна сылдьыбытын. Оччолорго кини Ньурба улууһун култууратын начальнига буолла дии. Наһаа үчүгэй эбит хайдах вертолетна сылдьыахха сөбүй диэн. Кырдьык ыраах дэриэбинэлэригэр вертолетна сылдьар улахан баайы киһи буолла. Мин ону көрбөтөхпө өйбөр кыайан оҥорон көрбөппүн. Ол гынан баран наһаа сөбүлүүр этим. Кини бурдук кэпсиирин, бурдук истэрин. Уонна буоллаҕына Ити ырдын диэн ким диэн бар этэ Дашенька Максимова диэн үҥкүүһүт этэ аны наһаа кырабайдык туттар этэ аны удук көтөн иһэр курдук хаамар этэ наһаа үчүгэй ону кини кэллэҕинэ биһиги барыбытын барыбытын эн саҥааҕын эргэ эдэргин кыдьаҕаскын диэбэт да барыбытын кини наһаа дьоҕурдаах этэ түмэр этэ аһатар этэ бары астаах кэлэбит ону ол аспытын аһыыбыт аны булана муода кэлбитэ да туох диэн доширак Ол доширагы хайгыгай угутабыт төрдүө буолан исиибит. Она хайа өйдөөхтөр оҥорбуттара булуй бу миин иһэн бу иһэбит сиибит эдана шыйана үлэлиибит үлэлиибит хаччыбыт кэлбэт буолла диэн. Удьу наада өйдөөхтөр диибит. Наада үчүгэй бу кытайдар, улуу кытайдар миин оҥорбуттар диэн. Аны буллана Ити программа туһунан кэпсиир буоллахха да, Надежда Семеновна кырдьык программа диэн туох эбитий дии? Программа аастаҕына республика хаччытынан үбүлэнэр эбит. Ону мин кэлин билэр буоллар дьэ. Аны булана дьэ бу олоҥхо программатын суруттарар. Олоҥхо дойдутун оҕото билиҥҥэ үлэлии турарбат ити Зоя Григорьевна үлэлэтэ сылдьар дии. Ити ким проега? Толбонова проега. Программа диэн үйэлээҕин. Аны полярная звезда диэни утаха-таха хуруйабыт сэ. Онон Савакина диэн үчүгэй кыстаах этибит. Ол кыс утуу хуруйар. Программа диэни оча культуралар билин атын гранин хуруйру пулу биһи була программа. Утахан аккан биэрэр этибит таһатаабакка бут мөҕүллэн акка хата Марта Алексеевна биһити кыыл уолун Устья диэн кыыс баар этэ Борисова. Мин эмиэ Устьябын, кини эмиэ Устья. Биһи үһүөн биир сайын 94 сыллаха сайын бииргэ бары сайылаабыппыт. Она хаһыаттары көрдөрөр. Ити кини программата ити быһыыта программа то бу Зверев аатыгар сүүс сылыгар о сүүс сыла бута аатыгар маннык ити музейын туттарар программа оҥоруллуохтаах бу маны көрүн итини көрүн диэн кини Ону биһи уруйбуппут. Һин кини намыын буолан тугу кини баҕарарын Марта Алексеевна били норуокка чугас буолан кини оны учутал буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэйдик кэпсээн биһиги били хахалыы куттаах буолан ону биһи үчүгэйбэтэ уруйбуппут ээ. Үтүгүннэрэн да буоллар, онтон батта үтүгүннэрэн да кини көннөрөн биэрэн ол отугабыт ааспыта эмиэ оннук ити музей да уонна кини дойдутугар тугу эрэ тутуллуутун бартын ырдыынта республикаҕа үлэлиир эбит уолата. Дьэ онтон Полярная звездаҕа онно кыттаһан соҥоһон эмиэ ити билигин республикаттан өйөнөн правительствоны өйөнөн билиҥҥэ дылы Татьяна Афанасьевна Гоголева үчүгэй тиийдэ сылдьарбат да онно биһи эмиэ көмөлөһөр этибит Татьянаҕа билигини Татьяна үлэһит да үлэһит ону Татьяна кэлэр кини буолан ана түһүлгэ диэн туох баар этэ ырдыҥта иһинэн НВК-ҕа туох передача ол онно булана таҥас иһин суох буоллаа дии хачча кэлбэт маҕан ырынакын Татьяна кэлэн нар туохха дьүөрүй диэ оччолорго элбэх оҕолоох аканыла таҥаста таҥаска хаатар маннык шарфикка ду туохха ду хөп биһи уларыйа дьиэхтаам хачча күнчүрүдэ нар отутун кэйин ылбат буоллаа дьэ хачча хуах онтон наһаа да сөҕөр этим ээ да кыдьык таҥана онно наһаа элбэх хачча наада эбит маннык диэн маннык өйбөр хатаан кэспиппинэ Уонна улана Лукина дьэ кэллэ. Айыы да наһаа да мааны кыыс Светлана Григорьевна. О, кини кирдээнэ хоспут туолан хаалара. Просто үрүн мана үрүн саһыл үрүҥ кырса маннык быраҕа сылдьар хара саһылынан быраҕа сылдьар дьэ мааны да мааны кыыска оҕото кэллээ дэһэп дьэ республиканы бартын баһыйан толору баһыйалар бары хэп Татьяна эмиэ ити туох бар мероприятияны ити Татьяна Афанасьевна Лукина Светалаах бары баһылаан олороллор аны хаччы кэлбэтинии мин тамада булдум. Ол тамада буолар бар була тугуй диэ. Ити кыргыттарга көрүҥнэрэ да үчүгэй эбээт, хаҥараллара да үчүгэй бу. Үһүс киһинэн мин буоллум ээ. Аны ол арай биирдэ көмөм эмиэ ыйдан хаҥарбаппын манна кырдахпына бир улахан киһи киирдэ. Оны этэ Здравствуйте диэтэ. Здравствуйте диэтэ. Ол кини этэ Мин Ырдыынтыга кэллим диир. Аа диибин. Миэхэ тамада наада диэтэ. Мин уолбун ыал оҥоробун диир. Мин, мин баарбын. Авиатаастана киналаах баллар була Гоголь Татьяналаах атча. Быдьаһык, быдьаһык очолорго рынок буолла мия. Хаччы, звук. Бэн, мен баарбын. Диибин. Мин Баяниһым Раиса Крылова, ырыһытым Эдьиий Марыына, Раиса Захарова, мин улахан ырыһыттардаахпын, мин үчүгэй таматабын диибин сөп уонна Гали Катенька диэн кыыстаахпын диибин. Екатерина Гаврильевна үчүгэй кыыс кыһыттабыт дьүөгэлэһэн бииргэ сылдьар этибит. Дьэ ону була кини Оттон күөмэйин диэтэ кини сибигинэ Онно кыламмын да, захваттаммын да, тамадалаан турабын. Күөмэйим кэлбитэ. Ол оннук былдьаһар этибит тамаданы. Тоҕо диэтэххэ, тамада диэн тыыннаах хаччы, оччолорго хамнаспыт кэлбэт буолла. Дьэ ити программа диэн кэлин бойдөөбүппүт да, аны үҥкүү программатын Надежда Семеновна кырдьык туохтук үлэлиир эбитэ. Дириҥник уонна өйдөөхтүк. Ону була били таһымын суох буолан өйдөөбөккүн. Ити үөрэхтээх кыргыттар култуураны үөрэнэн бүтэрбитин үрдүк үөрэхтээх кыргыттар өйдүүллэр буолла. Аны суруйаллар. Ол гынан баран ити программалар ааспыттара наһаа үчүгэй. Аны буоллаҕына мин 96 сыллаахха ити 94-кэ кэлэбин, 95-кэ да. Наһаа үчүгэй мероприятие. Мин маннык уорар туохтаах этим. Хоһоону наһаа сөбүлүүбүн. Сөп хоһоону онон ыла сайа хоһоонугар мыдык иэйэр санаам иэйэхситэ диэн үчүгэй тыл баар эбит. Ох ты диэтим. Маай эйгэ мин ол тылы уоран ыллым. Уонна иэйэр санаам иэйэхситэ диэн бараммын Сарга Адамова чалгы заочно үөрэнэ дьүөгэм. Ону булана кини Чарайыкка үлэлиир. Режиссер. Ити Чарайык туха эргэ урукутуга. Ол онно этэбин да начал мероприятие оҥоруохха закрыто диэн тыллаах этим. Холостойдарга диибинэ сабыылаах. Уонна начал эротическое хоһооннору ааҕыахха умсуура киэнин уонна Вася Апросимов киэнин диибин сөп. Давай диэтэ. Уонна Валентина Иванова Бочунинаҕа сценарий суруттардыбыт. Хайдах уруйарын эттибит. Аны буоллаҕына Зоя Багданова оччолорго Нерюнгриттэн хаҥа кэлээдэр. Киниэхэ маска кэтэттибит. Аны бэйэтэ онно уонна эротическай хоһоонноро киниэхэ аахтардыбыт. Уонна ырыаһыт боҕунан ыҥырдыбыт Татаринов Владимиры, Баһылайы Апросимов Васяны бэйэтин ыҥыраммыт аахтардыбыт. Ырыаһыт боо кимим Саргы артыстара бытайдык билэр буолла диэтэ. Наһаа үчүгэй биэчэр оҥорбута. Барыта закрытай, кистэлэнскэй. Аны аан маҥнайгы. Оны эротическэй хоһоон диэн билигин эротическэй да буолбатах эбит. Оччолорго барыта кистэлэн буолла. Отугабыт төһөнөн кистэлэн буолла, аат суол баран хаалбыт. Аны булана Катенька Спиридонова, Гаврильева оччолорго студентка уонна арай миэхэ тиийэн кэллэ истибит оннук суорумньу курдук буолбут диэн уонна эттэ мин суорумньуга суорумньу сиэригэр туомугар диплом көмүскээрэйдэбин эн миэхэ консультант буолуон дуо диэтэ Онно руководитель консультант диэтэ. Туу, тойон буолар, хотун буолар баҕа баар буолла дьэ. Аны дьэ тугу гынабытый диэн буолла. Аны ылана мин колледж культуры директорым эттэ Макаровичларга директор этэ Бу мин идеябын сөбүлээтилэр. 11 колледжка үлэлиир преподаватель холостуой преподавателлэр ылар үһүбүт. Уонна 11 уолу булар үһүбүт диэтэ куораттан. Оччолорго баан иин диэн саҥа кэлэн сир баан иин диэн аны чэ давай диэтим аны мин Маннык ыарахан буолуо дии санаабаккын. Куттал суох буоллаҕына эн ыараханы тугу да хата будук дьүлэй балай хайда эрэ акаарытыҥы буолаҕын эп. Акаары киһи туох курдук бульдозер курдук. Чэ, давай диэбит. Да биһи 11 буола. Дьэ уол боҕону көрдөөтүбүт оччолорго хаһыакка ити хаҥа киирэн эрэ этэ билсиһиин диэбит курдук. Олору иин көрдөөтүбүт уонна маҥнайгы этаппытын аны кыргыттарга илдьэн көрдөрөр. Ити кэмнээххэ преподаватель кыргыттарга сирэн иһэллэр. Наһаа элбэхтэ да биһи атахпытыгын дьэ туохтарга онтон аны бааннарга биир аҕыйах баан бардыбыт аны була туохтарга киирэр буоллубут отдел кадрдарбына холостой уолаттаргытын испииһэгин аҕалын онно оннук буолар онно ыытын диэн да буллубут экэли 11 үчүгэй уолу уонна гуманитарный институт балаҕанын ыллыбыт Эмиэ көрдөһө. Уонна буоллаҕына наһаа улахан. Аны буолла ол суорумньуну га дипломнай үлэҕэ Новосибирскайтан кэллилэр. Туохха при ону көрө. Аны министр культуралар кэллилэр. Аны уолаттарга эппэппит биэчэр диэн ыҥырдыбыт. Маны дипломнай диэтэхтэ ким кэлиэҕэй? Дьэ, да наһаа үчүгэйдик тэрийдибит эппэ. Элбэх да элбэх сибэкки, элбэх да элбэх. Аны да арай уолаттар бары киирдибит, мына ити тэлгэһэлэр улахан баай диэн, дьэ сахалыы сиэр-туомна маннык дьэ туох боҕона чэчирин боҕоно астыбыт, соломо боҕоно астыбыт, арыгы о төптө боҕо. Дьэ барыта туох аны уолаттар наһаа Киир кэлэн баран да куотаара ол соро. Аны кыргыттарбын маны тураллар дьэ сиэр-туом боҕону оҥороммут киирдибит. Аны киирбиттэр мээлэй буолбатах даҕа. Киһим оҕолорор. Нуучча диэн, саха диэн. Дьэ уолаттар дьэ наһаа үчүгэй мероприятие оҥоһунна. Үчүгэй да үчүгэй буолла. Бары хайҕаатылар. Катенька моломороз үчүгэйдик хаҥарар. Отуота дипломнайым оннук илдьэ сылдьар. халыҥ да хатыҥ дьэ кэргэн кэпсэтии диэн дьэ ону илии тутуһуута оннук маннык дьэ сиэрэ-туома наһаа элбэх эбит дьэ аны астаахпыт остуол буо дьэ оннук оҥорбуппут гына уолаттарбыт дьэ бүтэһигэр маннык түмэммит хайдах ааспытын дьэ уолаттарбыт 11 уол саба түстэ Кыргыттар бары баран хааллылар. Ол онтон өссө ыал буолбуттара сорохторо. Оҕоломмуппут иһинэ. Ол мероприятие дьэ кыыһырыы да кыыһырыы уолаттар. Эһи биһити албыннаан аҕалбыккыт диэн. Биһитини күлүү гыммыккыт иһин диэтэ. Дьэ биһи Катенька биһи маннык олоробут, саҥата онтон эттибит. Чэ уолаттар, биһитинэн бүтүөхпүт суох, биһи кулууп аһыахпыт. Эһиэхэ анаан, эһи эһиэхэ анаан суорумньу диэн буолбатах, биһиэхэ клуб общение диэн для закрыто диэн мин наһаа үчүгэй биир тыллаах ключевой закрыто эһиэхэ санаан уонна 11 уол уонна сүүрбэттэн таха кыыс эһиги диэн улахан дьон буоллаххыт дии оттон кыргыттар Күөл өрүс буол курдук буоллахтара дии. Кини эһи бэйэҕит көрөн талан ылаҕыт, баран иһэн долгун курдуктар буоллаҕа дии. Эһиги основательнай дьон буоллахха түөһээттэн түспүккүт дии албынныыбыт һэ. Инньэ гынаммыт күһүн хайыахпытый? 96 аллаха кулууп астыбыт. Оно суһум диэн ааттаатыбыт. Эмиэ суһум диэн тылы эмиэ сайаттан уурдум. Тоҕо диэтэххэ, суһум диэн күлүмүрдүүр буолла. Ис туохтара куттара күлүмүрдээтин диэн. Маннык аҕыс да киһи маннык күл. Онтон да ол уолаттарым үксүлэр ыал буолбуттар. Кэлин түртэ эбэн иһэр буоллахпыт дии. Опера балет театр хорун уолаттара ыйын сылдьыбыттара оччолорго эдэрдээри. Дьэ онно биһи дьэ били тойугум ансаамылым ыһыахтаабытын иһин барта онно киирэн кэллэ да ыһыах ыһар буоллубут аны уолаттар маны кыра даҕаны ти москвич да буоллар массыыналаахтар иномарка оччолорго хаҥа кэлэн эрэ дьэ олорон бараммын хотун кудаһана да хотун булукунаа баҕарар эбит дьэ уолаттарба бу микроавтобустаахпыт биир уолу онно иннигэр олоробун кэннибиттэн дьэ кыра массыына буолла улахан массыына бэйэбит дьэ иһэбит суһумнар иһэллэр үһү диэн Ааппын маннык үчүгэйдик оҥорбуппун быһыылаах, суһумнар куорат уолаттара диэн. Кыргыттарым элбэхтэр. Уолаттарбар нар основа ити мөҕүллүбүт буоламмын. Инэнэн дьэ биһи манны гынаммыт тиийэбит, кыргыттарбытын барытын туохтаан уонна Хаҥаласка тиийэммит Нөмүгүгэ баазаланабыт. Нөмүгү кулуубун дириэктэрэ Надежда Егоровна эмиэ суорумньу. Дьэ биһи кинилиин палаточный городок олоробут. Ас-үөл бөҕө да ханта оччолорго хачча кэлбэт уонна ити сымыйа да хачча суох диэн. Астах да астах этибит. Хааһы диэн, миин диэн, тушенка диэн ас буолан астанаммыт үстүү хонор этибит, иккилии хонук. Онтон булан дьэ мин эттим, да, үс хочоҕо ыһыах ыһыаҕый диэтим. Аны буоллаҕына ким Надеждам буоллаҕына Егорова Надя наһаа маннык аптарытыаттаах эбит. Онон сир ылла головатыттан көҥүл. Онно буоллаҕына аны мээлэ ыһыахтаабаккын оччолортон да баччалартан уонна өссө Покровскайтан харабыл милиция ыллыбыт. Уонна ити намнар Эркээни, Туймаада уонна Эҥсэли диэн ыһыах ыстыбыт. Боруостан улахан ыһыаҕа да, суорумньу ыһыаҕа. Дьэ оннук көрүлүү сырыттыбыт. Надежда Семеновна этэ, тугунан-тугунан дьарыктанарым буолла диир отура-отура. Уонна аллара ити мероприятие иһин оҥорор этибит. Аны наһаа үчүгэйдик бартан биһи аргыта иһин уох оҥоробутунар. Уонна мероприятие оҥоро оҥоробут хууйан-тараан олин туох да буолбатаҕын курдук. Кыргыттар улуустартан иһин кэлэллэр дьоннор. Инньэ үчүгэй байтык үлэлээн олорбуппут. Онтон дьэ ол оннук көрүлүү сырыттахпытына арай биир кыыспар дьүөгэтэ таҕыста. Көрө. Атан эмиэ суорумньуга оннук ыһыахпар. Онтон эттэ. Да мин бу Өлөөнтөн кэллим. Комитет по делам семьи и детства дьиэ кэргэн комитетыгар исписэлииһинэн кэллим. Отдел начальнига дуһа по общественным организациям диэҥҥэ начальнигынан кэлбит. При президенте эһи биһи испитинэн биһи эһигити биһиэхэ ыһыах оҥорбоппут да республиканскай диэн тыл көтөхтө. Инньэ гынан 99 сыллаха да республиканскай ыһыах оҥортубут. Ол ыһыахха дьэ Надежда Сметина Толбонова Динафондаттан ким Валентина Ивановна Кириллина, Никитина, да, Кириллина, Божедонова, им бары да женсоветтар хотун буҕа, да, ардах буҕа. Ким Ариан барбат да, арый аан диэби курдук Петров кини алгыстыыр. Ардах үрдүнэн дьэ күнү ардах баатыһыта күн көссүүтүн оннубут онно икки күн хоннубут палаточнай ол онно улахан докумуон ыллылар. Бу маны ити биһиги ыһыахпытын көрө республиканскай ыһыахха оҥоргоҕут диэн. Бу хамсааһын оҥоруохха суорумньу диэн. Дьэ доҕор, мин программам комитет иһинэн ааспыта. Дьэ программа программа дииллэрэ дьэ онно киллэн кэлбитэ. Онно билбитим Надежда Семеновна тугу этэрин. Уонна буоллаҕына программа диэн буолла комитет иһинэн. Ол гынан баран химир программа норуот айымньытын дьиэтэ комитет по делам семьи детства президентскай буолла диэ. Ол отуга мааһан уһуннук үлэлээбитэ комитет баарын тухары мин онно туох курдук автор проекта, автор программы диэн тон наһаа элбэх үп көбүлэн туохтур этэ көрүллэр этэ программа диэн хаччы көрүллэр хамсааһын диэн онно дьөйдөөбүтүм уонна ыһыах боҕунан ыытар этибит уже президентскай программа буолан хаалла республиканскай уонна улуус аайы ыытар этибит онно тиийдэхпитинэ дьэ туалет душ икки күннээхи хоно сытан палаточно хаччы боҕо көрүллэр хаччы боҕо аны хас биирдии дьоҥҥо подарок туттарыыта дьэ онно хас режиссерун сценариһын дьэ наһаа элбэх улахан да улахан ыһыах оҥорор этибит сэ. Онно мин наар ыалдьыт курдук дьэ эмис баҕайыбын наһаа туохпун хотун буолар баҕа баҕа эһэк мир хотун буолбатын буоллаҕа диэһэр отуган суох айылҕаттан бэриллибит буола суох буола суох ол онно миигин онно хотун курдук көрөллөр устүүнэбит ой надо үчүгэй дьоллоох кэмнэр этилэрэ дьэ ол программам ааһан миигин кэлин нар суорумньу диэн аат иҥмитэ республикаҕа уонна буоллаҕына кулууппун суһумнаан бүппүтүм. Онно Иван Герасимович миэхэ мин тиийэммин эппитим, да мин суһум диэн ити бурдук маҥнай киһи дууһата суһумнууругар эрэ диэн этэ билигин арыый оҕолор ыал буолан оҕо төрөтөн дьиэ-уот буолуохтарын баҕарабын. Ону мин ааппын уларытыахпын баҕарабын. Иван Герасимович Аатта булан биэр эрэ диэтим ээ. Аны була кини Айыыһыт диэтэ. Иннинэн Айыыһыт диэн кулуубум уһуннук үлэлээбитэ да 2 тыһыынчаттан таха сылга уонна ити Арчы дьиэтигэр туохтуур этибит. Аны булана дьэ мин бу маны наһаа сөхпүппүн ити программам туһунан наһаа уһуннук кэпсээтим дии тоойуоха ити программа диэн дьонно өйбөр киирдэ. Надежда Семеновна тугу миниттэн ирдиирий? Биир цикл, 12 комитет баарын тухары үлэлээбитэ. Баарын тухары мин онно далбарга сылдьыбытым. Аны балана ырдыынтыга биһи туох выбор буоллаҕына культуралары хайаан даҕаны наһаа үчүгэйдик сыһыаннааччылар дии, үлэлэтээччилэр дии. Арай мэр талыыта буолла. Михальчук турда. Уонна буоллаҕына биһиэхэ наар кураторбыт курдук туох Винокурова Ульяна Алексеевна эмиэ туохха турда. Кини биһиэхэ наар бу сылдьан консультаммыт этэ. Надежда Семеновна дьүөгэтэ. Онон кини эмиэ депутакка тура кэллэ. Тэҥҥэ. Хайда эрэ тэбис тэҥҥэ. Это ону буолана биһиги Виктория Анисимова Викалыын онно үлэлэтэ ыыттылар Михальчукка. Ульяна Алексеевна да биһиэхэ үөрэх ыытар мунньар активистарыгар. Очолго бу балар баттан мас диэлэр. Ыалы кэрийэбит. Ана хайдах эрэ будук киирэбит дии. Киирэн иһэн Ульяна Алексеевна ыйыта. Киирэҕит аҕыйах секунда иһигэр бартын обстановканы билэҕит диир. Күнүс сылдьа сыда сылдьар буоллахына очолго домофон иһин диэн суох. Киирэҕит, уна бабушкалары көрөҕүт диир. Хайаан да тугун эрэ хайгыыгыт. Коскалаах була коскаты, сиэннээх була сиэни. Үчүгэй байыта туохтаах эрэ буоллаҕына дьонтугатын хайгыыгыт аан бастаан оннук саҕалыыгыт диэн. Аны мин уруолга киирэр идэлээх этим. Уруолга киирэн баран кыайан тахсыбат идэлээх этим. Уруолбуттан дьэ наһаа үчүгэйдик да ыала кэрийэ таххар этибит. Онно бу диэки ити Вавилон турар батта онно мас дьиэлэр. Хаамай ыарахан ити ыалы кэрийэр, мас дьиэлэр кэрийэр ыттаах иһин буолаллар. Уонна таххан иһэн Михальчуккун этэҕин. Маны туохтаргын түҥэтэҕин. Уонна Ульяна Алексеевна диэн үстэ-түөртэ хатылаан мэйиилэригэр киирдин диэн бытааннык. Уонна хаста да кэрийэр этибит. Инньэ гынаммыт да Михальчукпут кыайда. Аны олана бу туох диэн бар коллектив маннык Надежда Семеновна туохтардаах дьоннор тирэх дьоннордоох буолла дии ким Розалия Иннокентьевна Бравина, Ульяна Алексеевна, өссө архитектордар, Анатолий Гоголев, чубудук Афанасий Семенович инде мунньахтыыллар. Мин били итэҕэлгэ баар буоламмын наар дьэ киирэ тахха чэй куппута буолан наар истэ сылдьарым буолла. Ону кинилэр арчы дьиэтин тугун макетын оҥорон уже бу туохтарытта Лепчиков архитектор бу дубатын оҥорон бараннар договор түһэрсибиттэрэ туох диэн кыайдаххына арчы дьиэтин тутаҕын диэн Афанасий Семенович буолланан наар ити ипподромун туга кыраҕас диэн наар туох проектаах этэ үс хатын Дьэ урук оннук буолбута, оннук буолбута. Мин мин били билбэт буоламмыннар били үөрэҕин айах буоллаҕа диэти истин уонна практиканан. Иирдэ киирэн сөп идэлээх этим. Инньэ ону батын истэ сылдьаҕын. Инньэнэн Михальчукпут кыайан да наһаа үчүгэй этэ да онно сэриини кыайбыт курдук түш наһаа да элбэх шампанскай онтон ыл да мин ити Михальчук үйэтигэр наһаа үчүгэйдик олорбутум те мэрия мин иккис диэн курдук маннык киирэр этим туох бар программаларга барытыгар киирэн үлэлэһэр гин этилэр биһин култууранан олорор кэммит этэ буолла дьэ анан Ульяна Алексеевна Роста кинини мин таҥара курдук көрөр этим. Кини миинэ мин аһа били кини истигэн, үчүгэйим диин истигэн. Уна үөрэҕэ уох буолан дьон эппитин наһаа толоругас этим. Дьэ киирэн киирэн наһаа калафачыйар этим. Ой, какая хорошая кошканы наһаа бөлөөбөппүн. Кошечка, ой, какая кошка, иһдэ киирэн барар этим. Чэйдээн, сороҕор чэйдэтэр буолуох чэйдээн, дьэ онон дьоммун агитациялаан тахара ону итиннэ мин наһаа табыллар этим. Бурдук туохтарга, дьону кытары кэпсэтэргэ туохтар. Онтон ити биһи да хаам ити Надежда Семеновна наһаа бурдук үчүгэй организатор хөп диэн. Чэ, куру-куруйбат буола хаатар оннук көмөлөөх буоллун диэн ыытар буолла диэн. Бу киһи кини халайыа диэн. Уонна ити Вильям Федоровичым сотору туохтан мөҕөллөр этим да Надежда Семеновна үөрэтэ сатыыр буолла дии. Сынаадик көйдүүр. Бүгүн сотору-сотору таҥха оҥоробут. Сотору-сотору мероприятие оҥоробут. Онно буоллана Вильям Федоровичым барта кини тойонум буолла. Бар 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 төбөбөр бар. Диди күүрэ Вильям Федорович, аны мен Баалса мииттэ көтүлэрин этии мин тутулун суруйуум этэ. Бар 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 буо диди куота сылдьар. Анны гынар этэ аны инньэ гынан наһаа үчүгэйдик да наһаа үчүгэй таҥхалар оҥорор этибит. Аны мероприятие алааччы буһун астыыр этибит. Мин үйэбэр ас астаабатах дьахтарбын. Аны кыргыттар кыыра-кыра специалистер буолла барыларын алаадьы астатабыт эпсэ. Мен ол смета хуруйа үөрэммитим. Ол итэҕэл миэнэ буоллаҕай сиэр туомай дьэ хас киилэ бурдук ылар иһин туох хас туох барарын арыы миин отгом сымыытын ааҕа үөрэтэр этим эппэр төһө барарын куһаҕан сыл дииллэр этэ бин бу үчүгүйдүк олорбуппут халбаһылах хлебтээх буоллубут да республиканскай мероприятие оҕону оҥорор этибит семинар боҕону дьэ сиэрбити томута эт боҕону булар этибитэ хаччык баар булар этэ Atan эми булгахтерияттан ылан аны кыргытта кыыһыра-кыыһыра алаадьастыыллар аны буолла мин хомуйабын улахан баарым аны кытыйалаахпыт аны олана тутабын кинилэр буолана ол кэнниттэн семинарбыт барыта научнай науканы тугунан сииллэр мин билбэт буоллам дии научнай аата научнай научнай буоллабын научнай буолла туох боҕоно наука үлэһиттэрин боҕоно ыҥырабыт учуонай боҕоно дьон оллана кини лекция ааҕаллар ол иһин астарҕаппаттар мин буолан били кыра була норуокка хайда биллиэхпиний тугум да суох биллэри алаадьыбын тутабын аһаабыт киһи бу да ханыыбыт бу дьону аһатар курдук үчүгэй туох да суох то бэйэм астаабаппын аттар сылыба бэйэм астаабыт курдук семинарга кэлбит дьоҥҥо бартан хатабыт тото алаадьын ол миин өйдөөх халаллар аны олана Надежда Семеновна этэр бу мин үлэм буоллаҕа сиэргин туоммун ый аайы бурдук тугунан календарнай диэн бар ону ирдиир Надежда Семеновна уонна буоллаана түһүлгэ диэн бар этэ Анисия диэн кыыс биһиги кытта үлэлииритэ ырдыынан кытары ынвыкалар она таққаммын да дьэ улуустары үөрэтэбин эми били үөрэҕэ уох киһи кыратык тойон буолбутугар кииргир буоларым таққаммын дьэ укуун торҕолоохпут хоруйан кэтэбин очо ким да торҕо кэтэбин Хоҥ долахан тарха да сыһаҕардахпына ону көрбөтүнэ матархабын эрэ көрдүнэ диэммин матархабын кэтэбин она олоромына ыйа таххабын аны таххамын дьэ бу быйыл сэтинньи балаҕан ыйа э сэтинньи байанай ыйа дьэ үһү тэриһим маннык туохтаах итини ыытаҕыт алгыһа маннык диди дьэ наһаа үчүгэйдик боччумнаах баайты үөрэ-көтө кэпсиибин республиканы үөрэтэбин Олоҥхо олунньуга дьэ тыл сытыга иччитэ оннук маннык олоҥхо ыытыллар диэн онон өссө да ол дьаһайабын. Онон олорбуппут ээ, республика барыта да. Хотя солун баҕайы этэ. Аны була тугуй диэ. Ити тоҕон сылларга маннык саха аһа, таҥаһа, оһуохайа диэн ити концепция кэлэр. Олорго бартыгар сылдьабын да мин кимнэн гырбат. Мин була үөрэҕэ суох буолан билиэхпин наһаа баҕарабын. Аны практикпын барыларын көрүөхпүн баҕарабын. Башарины онно көрбүтүм тыыннааҕын. Онно булана ити итэҕэл ол онно була сылдьаҥын да маннык дьэ концепция саха таҥаһа, саха аһа, ону саха аһа тарбааха. Уже оннук маннык үлэлии сылдьар. Тойук диэн Галина Гаврильевна, ыһыах диэн Афанасий Семенович Сертон, күнү көрсүү. Бары үлэһинниилэр да, миэхэ туох да хаалбата. Аны буддьабын ээ. Отгон була миэхэ суорумньу эрэ хаалбыт эбит. Ол суорумньуну мен огдообобун инньэ гынан ол суорумньуну мин били өссө суорумньуну оҥорбут буоламмын суорумньуну мин ылбыппын. Бэйэм да билбэппинэн ити киһиэхэ куттар бааллар Оны өбүгэлэрин этэр курдуктар буоллар. Инньэ ол Надежда Семеновна этэр программата ол суорумньунан ааһан хааллаҕа ити. Культуранан буолбатах. Ону киирэн ону дакаастыһатыбыт. Этэбин, эн тугунан тугунан дьарыктанарым буолла диэн наам уодаргыыр. Итэҕэл итэҕэл диибин. Суорумньу диэн былыргы итэҕэл. Эмиэ култуура. Кини хоччо тугунан тугунан наам мунахсыйар этэ тугунан тугунан дьарыктанаҕына ийэ. Иньэн ол программа ааспыта мин дьолум диэн. Те программа диэн тугун онно билбитим чэ. Үбүлэнэр эбит диэн. Оны уһун кэмҥэ уһун тыыннаах эбит. Оччо билигин атын үйэтэ оннук этэ буолла дии. Аны компьютер хаҥа кэлэн эрэ ким биһи президент билигин он биэһин туолаары сылдьар дии он үс дьыалаҕа. Оччолорго наһаа да бурдук омуктуу билин, английскай үөрэтин, компьютерга үөрэнин диэн компьютер биһи көрө да илик этибит оччолорго. Аны буоллаҕына спагетти кэлбитэ хаччы кэлбэт буолла дии. Аны буоллаҕына биирдэ күһүн маннык мустабыт. Арай маннык мустан чэй иһэ олорбут. Аны Татьяна Афанасьевна кэллэ Гоголева. Чэ оҕолор, ханна ким-ким сайылаата? диир. Бары манна ким эрэ ханна эрэ тыаҕа баран сайылаабыт. Ону чэ Устинья, эн ханна сайылаатыҥ диир. Ону мин этэбин, ой мен, мен буоллаҕына чуть итальянскайдыы саҥараһыстым. Но итальянскай үөрэтин дуу. Ох, ол итальянскай спагеттини сиирим асырдата кээҥэ дылы диэтим. Күллэххин. Ой, чуть итальянскайдыы аҕараасбатах диэн кини күлэр. Инэн ити биһи наһаа итинник наһаа көхтөөхтүк, наһаа үчүгэйдик, наһаа да улуу дьону кытары үлэлээбит эбиппит. Киһи дьоло диэн, киһи баайа диэн улуу дьон аттыгар сылдьарын Аха, били улуу дьон аттыгар сылдьарын. Аны да мин ол тугуй диэн, хаһан мин атан бөтөн өйдөнөн тоҕуон түөрт сыллаахха колледжка үөрэнэ киирбитим гынна. Ол хаһан эрэ студияҕа үөрэнэ сылдьыбыт оҕолорум учуутал буолан хаалбыттар эбит. Инньэ гынан да, саамай тапталлаах учууталым ол кимим буолан Саха тылын ол ким үөрэппитэ? Били ким? Фу, аатын умнаһын кэстим дии. Николаевна Иван Герасимович кэргэнэ Четини неважно. Шурочка Александра Николаевна буолан олорор эбит. Ону кини миэхэ учуутал учуутал буолан хаалбыта. Инэнэн кини саха тылын үөрэппитэ наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Наһаа кыраһыабай этэ. Уонна Онно Боппойоноваҕа үөрэммитим. Только кини Москваҕа оҕотун эпэрээссийэлэтэ баран хаалбыта. Вот онон булана киһи дьоло диэн да бу орто дойдуга киһи үөрэнэ кэлэр эбит. Ол ата мин сөпкө олорбуппун. Оша диэн философ этэрэ эн кимҥиний диир. Онтон ол этэр дьоннор була мин учуталбын, мин бырааспын, мин киммин эрэ, мин эбэбин, мин аҕабын иин диир буоллахтар. Эппиэтэ мин үөрэнээччибин диэн. Холобура, эн бу олорҕон дии, эн миэхэ эмиэ учуталгын. Мин төрөппүт оҕолорум эмиэ учуталлар. Киһи үйэтин тухары үөрэниэхтээх диэн. Онон буоллаҕына мин ити урукку түгэнинэн туһанан учууталларбар. махтаныахпын баҕарабын Галина Гаврильевна ити мин олохпун олохпор наһаа үтүөлээх киһи. Онтон аны мин аҕыс сылы быһа тохтолоох үөрэммитим. Ити миэхэ ырдантан наһаа элбэҕи биэрбитэ. Били үөрэҕэ уох кэлбит киһиэхэ 84 сылтан 87-ҕэ бүтэрэбин, 87-ттэн ЮГУну бүтэрэмин 2002 сыллаахха дылы үөрэммитим. Онтон кэлин ити комитет по делам семьи детства Пахомов Александр Николай Алексеевич кэлбитэ. Уонна миигин ыҥыран ылбыта уонна договорынан наһаа үчүгэйдик үлэлэппитэ. Икки сыл курдук үлэлээбитим. Ол программабын чочуйан оҥорон, да мин программабар сыалай биир комитет үлэлээбит этэ. Оннук онтон Штыров кэлбитэ да илии баттаабыта. Онно оннук уонна Штыровтан мин наҕараада ылбытым. Онон мен ити да тоҕо уона сылга махтанабын Ельциҥҥэ. Ельцин барахсан кэлэн туох да диэтинэ төһөнү кыайаргытынан суверенитети ылын диэбитэ. Штыров кэлэн Мин ити хаһан даҕаны хатаабат программабыт кэлин илии баттаан 12 сылы быһа үбүлэтэн үлэлэппитэ. Онон уонна ити Надежда Семеновна миигин суруйуу идэтигэр аалбыта. Онтон мин Чуораанчык сурунаалга отдел редакторынан киирбитим. Кэлин онон пенсияҕа тахсыбытым. Онно Россия Союһун журналистарын Союһун чилиэнэ буолбутум. Онон Надежда Семеновна миэхэ сурук өттүгэр наһаа элбэҕи биэрбит киһи. Онон мин ити учууталларбар улаханнык махтанабын. Афанасий Семеновичпар, Галина Гаврильевнабар, Надежда Семеновнабар. Ити улуу дьоннор, улуу организатордар. Киһи талаана диэн хаамай улахан күүстээх, ити өйдөөн кэбис организатор буолуу уонна дьоҥҥо боростуой буолуу хаамай ключевой да боростуой буолуохха наада дьону кытары дьон уонна киһиэхэ манна сүрэҕэ манан барар уонна куруук үөрэнэ сылдьыахха наада сүрэх сүрэҕин аһыллыан наада наһаа таптыахха наада аамаҥны бэйэни таптыы үөрэниэххэ наада хаамай ыарахан ол бэйэни кыайыахха наада эн бэйэҕин таптаатаххына дьоннор бары эйигин таптыыр буолаллар. Дьэ муну ис сүрэхпиттэн наһаа үөрэн-көтөн бу норуот айымньытын дьиэтэ 85 сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Норуот айымньыта дьиэтэ бу республиканы бартын түмэн үлэлии сылдьар, билигин даҕаны үлэлии сылдьаллары наһаа үчүгэй онон махтанан тураммын, оттон мин тойук ансаамбылга сылдьыбыт киһи быһыытынан чэ тойугунан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһгэҥҥэ үөрүүлээх үһүтэ күҥҥүтүнэн ис сүрэхтэн ытыллан тахсар сүгэйдээх санаабынан эҕэрдэлэтэҕим буоллун он үйэни баҕарабын үлэҕит хамнаскыт аан дойдуга атыра тордон. Дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабын. Таптаан уонна таптатан.